Asitin long matke ning sipet kedo tek tek kachingri re climate kedo de ego attitude po asitin long matke ilitum ke along tin long matke laso bang cepat henang nilo amut piala mang hedi ilitum katherak sike tek tek ilitum ke ilitum karbi tum ke nola bangso sensa salong karbi tum amut pia ke mang bangke athepi bangke karbi tum bangke metang kardong kardi chorkli chupe jo aron atang dokok posi ilitum ke hindu ke cetok tilok aron barim tum kopine sonbak cetok unwet popo athepi ke halan chonat non bangke lalak thomlak pribeda karbi si komane ke hempunim tang ho komane ke honghari tang ho komane ke bari the tang ho po hari dhoromamen pen arnamamen pen eklaivet elongbet chit dhoromamen ke ja bang photum dhoromamen pen sai ke klematum kapangri ke ja ponotum elong pen chingki pen chingwai pen etheber ripondo de choklumati non ke karbiri cho chok che karbiri cho diana cho hang nei tang ho amuka chok che tang ho alang tum kaningje chok che tang ho bari the nei tang ho hempunim nei tang ho pu laposon se kalili kalang lang ka chepang jar lok ka chiput tot lok ka chiningje tot lok se non anda theklong lang akenang sot kupi ma hala solam chingwai pen che than pon pen ethevet kupi ma ke aman pengalam doladake aron barim atum jasemet pet hempu bari the mate honghari pupenan parta amut pike karbi atum isi akhe aman pengalam siladake do plotang te ke aphan kapathe men pen ke elong wet chelang pen chingri pen chingki che than pen ethevet ripon de choklomati non ke kiri poni elam chingwai ve kachingwai poni elam ta che pathe the non mang ke social media pen mate pherang ke call press meet call po che putot chot chininge tot chot asitin long mata itum jong se kaching rire ning sipet ke dode lapuding hak polo tang ne karbi atum ake mang karbi atum kisung hemprek tang ho long le phelang kisung tang ho po asitin long kisung long bang ke jok petji pu ke hala ke helo pigelam luti sarkar atum nange pekji nang ke lang ji pu ke helo pigelam lo helo pini arni anda kaita ilitum ne bang make a ber benang lang long lo pini arni anda la so po se kaita phan ke nang ber sit long lo pi pot ma polo te kaita ilitum ke ining si ke do abang cepak lang tek teden non arnam arni amen ke enanda jong si ning si pe cepak lang tek telang lalak thomlak priveda kar bianta komane tumke hempunim che tokpo komane tumke aron barim che komane tumke honghari che tokpo mane tumke bari de che tokpo prute kupia mek pen oili tumhan ge lang koan ar dinang pilang li tumhan la eklai velas asap sore kar bidala ta anu tine krong la puche thak jam hala penan hala ke man penan par ku pisi ge dolang pasan chom krai penan par ku pisi ge dolang lasi jasemet pet karbieng long atokeno ke do tum tame social media long ka chepang jaran parte dhoromamen pen ke claim ke jalina tum nilitum jok jak tame kalite arni si bak chingki te chan ching bai mat ilitum elong bak ka chingki ka chethan bang apor hok mat haladak chingki sar chethan sarben ethevet ki riponje phan ethevet ka cherai ponje phan eklaivet ka chepak lang pon thek jasemet pet hindu puang hinduism mati hindu bhala sobang ka che tokte pen karbiatu methang bisar kindar methang chorkli chope jo kardom kar diarondo hala soron phan che tokvet po hala sonol penan part ame haladak bangke ke kachingri la pen ke aman peng alam ta haladak do aposi bang nang kapang nek choi bang klem nang ne bang nang apa pu choi bang klem nang ne eklaivet isivet pen be tum klem ponona lasi kaddo be doan abang putum tame laso bangke anutin nakama tha parsigik tha asitin nongwa chepa therek me me sai klem nang ne eman ka chepa be sai klem nang ne bang nang kapang nek choi kaching rire ning sipet kedo de ni henlo ke chok hala bang so ego ta ho attitude ta hala so bang ilitum ang bong chepa be pin pen eklaivet kachethan kaching ki poni phan halabang bor i pon sinalsi anutina tum tame pupu ke claim ke dam dhoroma men den kar jap ke claim ke dam bang putum do an tum tame elong wet kaching ki kachethan pen kachepalam so pen kaching ki kachethan pen itum kapachok pon de phan la so phan bang bor i pon sinalsi anutin phan tame la so lam bang ardi en pon posining theklo kali prutang te iman kawe bang ekang nek choi bang e pu choi erdi ke penan par akaprek thang na kali daji bang la pen la pusi judi binji la se anutin do an phan tame chuning rile thotlo la pen anutin ta RDN popusi ning theklo